K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Sa' li kutan jun chik wan wi' chik laj Jwan aran rochb'een wiib'eb' li xtzolom. Naq yo chi nume'k li Jesus, kixka'ya ut kixye: Ilomaq li xKarneer li Yos! Naq ke'rab'i xyeeb'al a'in, eb' li wiib' xtzolom laj Jwan ke'xtaaqe li Jesus. Li Jesus kixsutq'isi rib' ut kixk'e reetal naq yo xtaaqenkil. K'aru nekesik'? Eb' a'an ke'xye re: Rabí, b'ar nakathilank? Li aatin Rabí naraj naxye at Tzolonel. Kixye li Jesus reheb': Kimqex ut toxeeril. Koheb' ut koxe'ril b'ar nahilank, ut ke'kanaak rik'in chiru li kutan a'an ak kaahib' honal tana re ewu. Laj Andrés riitz'in laj Simón Pedro a'an jun reheb' li wiib' ke'ab'ink re laj Jwan chi aatinak ut ke'xtaaqe li Jesus. A'an koxtaw xb'enwa laj Simón li ras ut kixye re: Xqataw li Mesiiy. Chi jalb'il ru naraj naxye li Kriist. Ut kixk'am wan wi' li Jesus. Li Jesus kixka'ya ut kixye re: Laa'at laj Simón, ralal laj Jwan, Sefas chik taak'ab'a'in. Naraj naxye pek. Raatin li Qaawa'.